Ministru Edukasaun tenke halo klarifikasaun ba públiku kona-ba problema bolsu méritu ba estudante sira iha territóriu Timor-Leste. Durante plenária tersa-feira semana ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál lamenta tebes ho problema bolsu méritu ne'ebé akontese iha munisípiu barak. Reprezentante povu iha plenária levanta asuntu ne'e bazeia ba fiskalizasaun iha terrenu. Oitavu, nonu ano, 10º ano, 11º, 12º ano, to'o ne'ebá universidade. Sira ne'ebé mak hetan mellór klasifikados. Afinal das contas, kuandu ita aprova tiha orsamentu, evidénsia ne'e ami hetan iha suara. Ita haree, Prezidente, ita la hetan manuál ida kona-ba oinsá atu atribui bolsa por méritu ba iha estudante sira ne'ebé hetan mellór klasifikados. Ministériu Edukasaun la fó ba ita. Sira bá halo fali manuál ida, i sira limita tiha. Limita tiha ita-nia oan sira ne'ebé mak hetan be mellór klasifikados. Iha fatin konfuzaun iha terrenu. Diretór sira fó dadus mai loos, mai loos, mai to'o iha diretór munisípiu sira, mai to'o iha nasionál sira manipula tiha dadus sira-ne'e. Evidénsia sira ami hetan iha Suai Covalima. I diretór ne'e rasik bingung, oinsá atu esplika bolsa por méritu ba mellór klasifikados ba iha inan-aman i ba mestre sira. Araska. Diretór ne'e araska. Kuandu ami litik nia, nia araska. Katak, epá, ne'e atu halo oin halo nusá. Se diretór la komprende ona, oinsá maka ho diretór sira eskola bázika, diretór eskola sekundária jerál, tékniku vokasionál sira. Prezidente, méritu ba bolsa de méritu. Ami hotu hakilar kona-ba bolsa de méritu. Problema fundamentál mak ida-ne'e, tuir ami haree katak koordenadores sira, munisipais sira, sira ladún komprende kona-ba bolsa de méritu ne'e, ninia implementasaun. Ne'e ida. Segundu, sira mós halimar uitoan iha atribuisaun de bolsa de méritu ba iha alunu sira ne'ebé ke iha valór ne'ebé ke merese duni atu simu bolsa de méritu ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ho ezemplu ida horiseik ne'ebé ke foti Parlamentu Nasionál kona-ba ita-nia maluk sira husi Oekusi ninian, ha'u haree dehan katak iha pontu prinsipál tolu ne'ebé ke ita haree katak diretór sira halimar duni. Primeiru, troka tiha alunu husi eskola Naimeco nia valór ba alunu eskola Baki ninian. Ida-ne'e troka de valores ne'e, ne'e ha'u hanoin ne'e la loos. Ne'e hanoin señór sira-ne'e mós bele responsabiliza ba sira-nia be aktu ne'e, ne'e labele. I depois, segundu, fó valór ba maluk sira, tuir informasaun ne'ebé ke horisehik ha'u rona iha ne'e husi señór sira husi Oekusi nian. Ne'e fó valór ba maluk sira, ne'e labele. Tanba se maluk ne'e la merese, fó fali ba nia, i ida ne'ebé merese estuda durante todo ano, nia la simu nia valór. Méritu, tanba iha eskola ensinu, eskola bázika sentrál Naidala iha Batulari, munisípiu Viqueque, iha nonu anu ne'ebé maka foin lalais tuir ezame finalista sira-ne'e. Iha eskola ida-ne'e, iha alunus na'in 10 maka sai hanesan finalista ne'ebé maka ho valór boot. Sira na'in 10 ne'e, nia valór ne'e hanesan de'it. Dixiplina ne'ebé mak sira tuir ezame ne'e, hotu-hotu hetan sete valores, ne'ebé 7 vezes 5, 35. Sira na'in 10. Ba bolsa por méritu. Ha'u hanoin kolegas deputadu sira mós foti, la'ós Oekusi de'it, maibé akontese iha munisípiu hotu-hotu. I oan sira ne'ebé mak hetan nilai ka valór ne'ebé boot, nia la iha direitu, tanba de'it dehan eskola ne'e seidauk akreditasi. Se kuandu eskola ne'e seidauk hetan akreditasi, oinsá sira-nia diploma? Tanba governu mak loke eskola ida-ne'e. Se ita-boot hatete dehan la akreditasi para hodi labarik ne'e, nia direitu ita viola tiha, ne'e oinsá? Tanba iha Oesilo horisehik ita-nia maluk sira mai ne'e, iha sub-rejionál hotu ne'e, iha hotu. Favór hela, señór ministru, kontaktu hela. Tanba diretór mós hodi hela polítika tama iha laran. Nia la hatene dehan atu halo nia knaar hanesan tékniku. Ikus mai ita-nia oan sira mak sai vítima. Aleinde ne'e, órgaun lejizlativu iha Parlamentu Nasionál husu atu Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu halo audiénsia ho distintu deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Reportajen Marquita da Silva, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.